өздеріңізбен жүздеспегелі қаншама уақыт өтті. Қатты сағынды алтын. Бүгін Саятжан, мен сені қатты жақсы көріп келе қойшы. Осындай халқың арқасында көп болсын. Осы кісілердің көңілінен шыға бер. Бұл біз үшін арман, біз арманымызға жеттік сондықтан енді ары қарай до конца кетуіміз керек. Одан басқа шығын жоқпыз. Осы жерде рахмет саған, менің әндерімнің көбісін өзің жаздың, бірге де жазған күндер болды. Негізі екеуміздің өміріміз ұқсас. Просто менде ақша жоқ, сенде ақша көп деген сияқты. Қалжың, қалжың. Саятжан, кел, бір түсінші, бір түсін осы түсін. Енді келесен, негізі әндер өте көп, сәке. Қуанышың құтты болсын. Аман болайық, менде әлі да үш той бар. Қарап тұрмын. Бәрі дұрыс па? Айша жаным дұрыс па? Береміз. Маэстро сөзін қатай. Өтпеш. Микрофон. Тек өзің деп соғар менің жүрегім. Сенсіз есім бәрін білемін. Сені жақсы көремін.